Сыктывкарса общественник да журналистъяс мунісны 18-ӧд да 54-ӧд автобусӧн, мый регыд вӧчасны магистральнӧйӧн. Перевозчикӧс петкӧдлысь висьталіс вежсьӧмъяс йылысь. 18-ӧд маршрут серти юалӧмыс абу уна. Но медся ёна Эжваса олысьясӧс майшӧдлӧ 54-ӧд автобус. Сама Эжва меня вполне устраивает, то, что автобусы будут ехать оба до ЛПК, и один будет ехать по Бумажников, а второй по Мира. И это вполне адекватно, нормально продумано. Потому что кому-то даже это будет удобнее, не надо будет огибать Эжву, чтобы выехать. А вот только что Карла Маркса, что остается, поликлиника, товары для дома и рынок Карла Маркса не затронуты. И там, в принципе, я езжу очень часто. То есть на работу я еду каждый день, кроме субботы и воскресенья. И там достаточно большой пассажиропоток. Мэрия дась сёрнитчыны йӧзыскӧд маршрутъяс вежлалӧм серти. Казьтыштам, тадз кывзыны карса войтырӧс тшӧктіс республикаса юралысь. Та серти Сыктывкарса администрация пыртіс нин вежсьӧмъяс.